Hrơi anai, hrơi năm, hrơi năm amăng bơyan 40 hrơi amăng thun đăo A. Ta mă hră ơi Yôhan pô mơyang, ơi Yôhan pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă črăn 11, mă mơ̆ng glông 45 truh pơ 56. Laih ƀuh dŭm bruă Yêsu ngă, lu ƀing Yuđêô, ƀing pô rai čuă Maria đăo gưt laih kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ha čô amăng ƀing gơñu nao pơ ƀing Pơčơlah, hăng ruai kơ gơñu dŭm tơlơi Yêsu Khua ngă laih. Anŭn ƀing khua hơduah hăng ƀing Pơčơlah pơtŭm sa khul ƀing akŏ kơnong gơ̆ng plơi hăng laĭ: Hơgĕt ƀing ta amra ngă, yua kơ pô anŭn ngă lu bruă pơƀuh? Tơdah ta lui ñu tui anŭn, abih bang amra gưt kơ ñu, hăng phung Rôma amra rai pơrăm anih mơyang tŏm khul ană čar. Sa čô amăng ƀing gơñu, Kaipha hăng pô hơduah prŏng lơ̆m thun anŭn, laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ƀu thâo hơgĕt hơgĕt ôh, ƀing gih ƀu mĭn ôh, hmâo yua hloh kơ ƀing gih, ha sa čô mơnuih djai yua kơ khul ană plơi pla, kiăng kơ huăi răm rai, huăi răm hĭ abih čar. Hiăp anŭn ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng ñu pô, samơ̆ yua kơ ñu păn bruă pô hơduah prŏng thun anŭn. Ñu pơthâo lui hlâo Yêsu Khua či djai pơala abih čar, hăng ƀu djơ̆ pơala khul ană čar đôč ôh, samơ̆ kiăng kơ pơƀut dơ̆ng ƀing ană Khua Yang Adai dŏ bru bra jing ha sa. Anŭn mơ̆ng hrơi anŭn, gơñu mŭt tơngia hrŏm kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua. Yua anŭn Yêsu Khua ƀu nao rai rơđah rơđông dơ̆ng tah amăng ƀing Yuđêô, samơ̆ ñu đuaĭ pơ kual jĕ tơdron ƀlač, truh pơ plơi anăn Ephraim, hăng ñu dŏ ƀơi anŭn tŏm ƀing juăt tui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ơi Yôhan ngă gơ̆ng kơ ta, kơ ƀing akŏ kơnong gơ̆ng plơi, kiăng črông kơl kơđi kiăng pơdjai Khua Yêsu. Lơ̆m ƀing Yuđêô anai čuă laih amĭ Maria, ñu gưt laih kơ Khua Yêsu. Yua ñu gưt kơ Khua Yêsu, Yêsu pơƀuh djŏp mơnơ̆ng mơta lŏn tơnah, mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ñu pơjing ană ñu sa čô ƀu eng trŭn ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ pơsuaih ană mơnuih mơnam. Ƀing bum thâo ƀuh, ƀing tơngil thâo hmư̆, hăng ƀing rơwen rơwơ thâo rơbat, ƀing djai laih mă tơgŭ hơdip glaĭ. Yua anŭn yơh ƀing akŏ kơnong gơ̆ng plơi, ƀing Yuđêô či laĭ ƀing Kaipha anŭn, ñu črông bruă huĭ kơ arăng lu tui ană ƀôn sang, ƀrư̆ ƀrư̆ tiŏ tui Khua Yêsu, anŭn ñu kiăng pơdjai Khua Yêsu kah ñu mơ̆ dŏ rơngai. Anŭn ñu laĭ tui anai: Khul ƀing akŏ prŏng gơ̆ng plơi Israel yua kơ đĭ črông pơdjai Khua Yêsu. Kaipha hăng ƀing Yuđêô mŭt hrŏm tơngia črông pơdjai Khua Yêsu, hrŏm tlaih rơngai abih bang. Plă lui Yêsu Khua ngă tơlơi mơsêh hăng pơtô, arăng amra lăng ñu kar pô pơtlaih. Rơyut huĭ kơ ƀing Rôma, samơ̆ Ơi Adai mơit laih ană ñu sa čô Khua Yêsu kiăng kơ djai kơ bruă sat anŭn, kiăng kơ pơgiŏng bruă dŭm tơlơi Ơi Adai kiăng. Anŭn ñu pơmĭn ană ñu sa čô djai ƀơi lŏn tơnah anai, hua tơkai tring gring ƀơi čư̆ Gôlgôtha, arăng pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Dŭm anŭn kah. Amen.